Ibara ryabaye ku munsi wa gatandatu ushira ku munsi w'Imana. Umugabo witwa Bukuru yishe umugore wiwe amukubise bivuye mu gushwana, amwagiriza yuko arenga ibigo, yuko umwana wa gatatu yaraheruka kuvyara atari uwiwe. Aho rero yaguma adodoberezwa na nabukwe, niko rero uwo mugabo kumufata akamukubita ko baba bashwanye, aramukubita gushika hapfa. Ikiziga cari kirambaraye mw'ibarabara rya kaburimbo ry'Ikobero, ari ku mutumba Ruyibi. Hanyuma ubwo bwicanyi rero bukaba bwababaje umuryango w'umusigwa. Twebwe umuryango wa Roza turasaba dushimitse ubutungane bushobore guca urubanza rw'abo bicanyi bakoze amaraso bene umurango babona, kugira ngo urubanza nk'uru ntishoboye kunigirwa mu menshi, kuko tumenyereye ko urubanza rw'abakoze icyaha cy'amaraso yuko rubika ibiriraho, ariko ubu siko biriko biragenda, ko uru rubanza rumaze iminsi ruri mu matohoza. Ari naco gituma twagomba dusabe sentare mbere dushimitse umukuru wa sentare ashire mu ngiro urubanza rw'ubwicanyi, bahane bisunze ibitabo vy'amategeko abo bicanyi n'ukuri babiri bashobore guhanwa mutima.